Qırımtatar medeniy-etnografik merkezi eski mektep binasında yerleşe. On yıldan devamında bu bina kirağa alına edi. Lâkin çoq vesiqa, arhiv malümatlar, bir çoq muracaatlardan soñ Zoya qasaba şurasınıñ vekilleri binanı Qırım medeniy-etnografik merkeziniñ daimiy qullanmasına berdiler. Merkezniñ esas maqsadı, tek müzey degil de, qırımtatar medeniyet, tarih, etnografiya saalarında araştırmalar yapmaq, kelecek nesilimizge urf-adetler ve zengin medeniyetimizge sevgi aşlamaqtır. Memet ağa endi on yıldan ziyade bu medeniy merkeziniñ işlerinde teşebbüsçisidir. Bizim maqsadımız mında keçirmek qave aqşamları, hatıra künleri, bayramlar merasimleri, balalarımızdan merasimler keçirmeye, krujoklar, tögerek masalar keçirmege mında. Mına bu bütün halqımıznıñ inkişaf yollarına yapılğan işler. Merkezniñ meydanı 147 kvadrat metrodır, lâkin bütün meydanlığı qullanılmay, çünki bina tamirge muhtac. Şimdilik tek bir oda çalışmaqta. Bu odada eski resimler, milliy urba, nağış üslübinde yapılğan şeyler ve başqa meraqlı eksponatlar bar. Konstantin Fedotov, bu qırımtatarlardan yaşağan adam, zaslujennıy hudojnik ARK. Ondan ondan alınğan arhiv malümatlardan mende eki albom toplandı. Bizim eski köyler, eski tatar evleri, eski camiler, şimdi olmağan o camiler o tarihiy fotolarda barlar. Maramalar, Musima bitayın Köpürli köyden, Qadıköyden Amide bitayın maramaları bar. Belli erbaplarımız, mına Abdurşit Mediyev, Qarasuvbazar galavası, Vetan hadimi gazetiniñ müdiri. Ve bütün bizde cenk iştirakçı qaramanlarınıñ aqqında malümat bar. Merkezde bir sıra mesken turmuş meseleler bar. Müessiseniñ binası eski, gaz, suv, elektrik ağları aslı da yoq. Keçenleri on bir biñ rublege elektrik malzemeleri, tel elektrik sayıcısı satın alındı. Bunıñnen bir sırada odalarda daa elektrik kabel yolu, yani provodka keçirmek lâzım. Qırımtatar merkezi bütünley hayırperverlik, pervasız olmağan vatandaşlarımız yardımı ile inkişaf etmekte. Biz svet yollarınan oğraşamız. Svet yollarını keçirsek, bize Mında kapremont, bu odalarnıñ kapremontı kerek. Biz pek muhtacmız finansovıy yardımda. Bizni barlıqlı adamlar qol uzatsalar, Alla razı olsun dep aytır edik ve tizimizni çöker edik olarnıñ ögüne, eger de bizleri işitseler. Çünki bu bu yapıla balalar içün, nesiller içün, bizim kelecegimiz içün. Biz Vetandamız. Vetan yolunda, Vetan oğrunda küreşmek, bu da er bir qırımtatarıñ vazifesi, boyun borcu. Bundan ğayrı, merkezniñ yanında qırımtatar qaramanlar ve cenk iştirakçileriniñ hatırasına bağışlanğan abideler yerleşken. Skver üç abide ve gülbağçadan tertip olunğan. Bir-eki kün evelsi bazı insanlar açqan güllerge zarar ketirdiler. Bütün açılğan, gülleşken bu skverde açılğan rozaları tamırdan kesip-kesip, butonların, şilerin bir 40 tanesini kesip taşladılar da, yerinde qaldırdılar. Biz muracaat ettik uçastkovıyge, poselkovıy sovetke, golavağa haber ettik bunıñ aqqında. Bilmeyim, endi naz olacaq, endi olarnıñ vazifesi tapmaq o adamları, kim yapa bu vahşiyligi. Aselet mına bu hatıra skver olmasın, güllemesin degen manada. Eger merkezniñ inkişafı içün bir de bir vaquf yani fond açılsa, o zaman medeniy müessiseniñ canlanması tezce olur, dep bildirdi Memet bey. Til, medeniyet, din, tarihimizge ayrıca diqqat ayırılmalımız, çünki bizni halq olaraq saqlağan bu saalardır. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, haberler içün.